Clover, ¿cómo están? Yo estoy súper bien con eso. Yo soy de bienvenida al canal. Bueno, hoy vamos a arreglar una cara con estos tres materiales. Lo que necesitamos es crema, pintura si quieres pintarlo, si no, no. Y el slime que está metido, yo tengo este, que está medio duro. La verdad sí está durísimo, Miren, entonces vamos a arreglarlo con una manera. Ponerle cremita, mucha crema. Primero la crema y la empieza a desperfumar todo. Y vamos a limpiarlo bien todos los lados. Todos los lados que estaban aquí quede limpian todas tus manitos. Y algo así vamos. Le echamos más y más hasta que quede blande. O si no, le echas gel bacterial. Vamos a ver si con crema se ablande un poquito lo menos. Vamos a ver si otro poquito se ablanda, si no, le echamos gel bacterial. Comenten abajo si también le echan gel bacterial o agua, pero como yo no tengo el agua, pero el gel bacterial tiene agua, entonces la misma vaina. Algo así. Y le remueve bien. Estoy más o menos hablando, pero no tanto. Y más o menos, bueno, así como lo esperaba. Pero bueno, vamos con la otra parte. No sé si puede ver, pero no está tan grande. Vamos a echar la gel bacterial. Yo tengo esta. Y vamos a hacerle una bola así. Echarle y removerlo. El problema es que no quiero que se me meta. Porque está buena. Dice que si tú le echas ahí donde esa vaina le duele harto, quiero un árabe. Y empezamos a remover bien hasta que quede el color que yo quiero. Y empezamos a remover bien otra vez. Pues la verdad, yo no siento que cambie textura, pero voy a seguir. Es que en el video decía que, no, en el video no, porque
yo sé que había, pero también seguí viendo el video a ver si en el video salía otras cosas más y sabía que con gelibacteria y yo, what the fuck, bacterial, pero vamos a probarlo. Pues yo lo siento la misma vaina, miren, la misma vaina. Es que pues, no cambia nada. Pues si empezó a cambiar como un poquito, mira, ya se estira más. Sí, algo así. Entonces es verdad que con bacteria quita eso. Vamos poquito pues, y le echamos más hasta que quede blandito, blandito como. Tu propio cosito bien enjuagado, me junté gel bacteria acá. Ya, creo que sí. Sí, yo creo que sí. Algo así está quedando. Pues vamos a echarle otro poquito para que quede más blandito. Pero ya no voy a echarme más. Algo así, vamos con él. Ya se está quedando más blandito, sí. Ya lo siento diferente con textura. Mire. Mire, sí cambia. Entonces ya tengo la fórmula de la actividad. Como ablandar el slime. Con gel bacterial. Voy a echarle más, que me encanta. Que se me quede bien redondito. Que ya ni sienta mi slime. Y ya. Comenten abajo si a usted también le gusta que quede blandito tu slime. Que no le quede tan duro, sino que medio blandito así. Bueno, algo así ya quedó. Ya está perfecto, ya no quiero tanto. Perfecto, ahora vamos a partirlo por la mitad. Una. Y dos. Ahí están las dos. Pueden ver, bueno, 1 y 2. Cada uno yo le voy a echar un color. Voy a empezar primero por el rojo y no me quiero abrir. Ay, no me joda de verdad. Espera un momento. Mami. Ay, pero este que voy a buscar con color verde. En cada uno de estos slime. Empecemos por el verde. Como que me pasé. Y lo revolvemos. Rindo. No importa. Empecemos a removerlo bien. Que pegue el color. Si no pega, entonces qué tristeza. Si pegó mi verde. Verde, precisamente que se me pegó en la mano. Y está muy pegajoso también. Quedó muy pegajoso.
Bueno, verde. Ahora vamos a hacer el otro. Vamos a taparlo muy bien porque de pronto se me seca también ya. ¿Y qué hago? Nada. Ya, ahora vamos a echar el rojo. Rojito. Te has tragado de mí. Ya. Atrapémoslo. Y lo dejamos ahí y lo revolvemos. Me encanta revolver cosas. Que sea del slime porque mire. Otra que un color rosadito, no sé qué color quedará. Y si queda marrón, no. Marrón no puede quedar. Yo odio los marrones. Que quede en el slime, obviamente. Que en otra parte. Que quedó rosadito, como les dije. ¿Están preparados para revolverlo? Rojo y verde. Que comience la batalla. Obviamente le voy a hacer una vaina así. Para que no se. Ahora vamos a hacer demonizar. Vamos a meterle algo así. No sé. Otros hijos. Así está quedando. Ahora vamos a revolver. ¿Está preparada para ver? Mire. Me encanta. Parece un chicle. Si pueden ver detrás. Me encanta. Uy, qué rico. Para comérselo. Uno enterito. A ver qué color queda. ¿Está preparada para ver el resultado en la vida real? Yo siento que queda un verde oscuro. Miren. Miren. Blácatela. Bueno, eso no importa. No importa. Es que quedó como un verde. No, caca. Verde de caquita. Vamos a arreglarlo. ¿Cómo? Echándole solo el rojo. Porque me gustó. Vamos a echarle solo el rojo. Y cuando ya le echamos el rojo, ya yo creo que el color este va a quedar solo. Jodimos la vida. Pero menos que quede rosado clarito. Sí, quedó. Quedó morado muy bien. No, quedó morado, quedó un color raro, mire. Pero bueno, eso no importa. Ahora vamos a echarle más gel antibacterial porque yo siento que todavía no está bien estirable. Pues ustedes comenten abajo. Es que usted no está en lo que se siente. Usted no lo puede sentir acá. Cómo se siente, si está bien estirada. En la cana puede ver que sí está bien estirable, pero porque me toca hacerlo fuerza para que estire. Si no, entonces no lo. Uy, Mari, me está doliendo las manos, ya me está quemando las manos. Es que yo tengo una herida y me está doliendo, pero no importa. Hagámosle. Entonces, ¿para qué venimos acá? Para nada, no, hagámosle. Algo así tiene que quedar. Yo siento que ahora sí quedó, miren. Ahora sí, sin hacer fuerza, sí quedó. Ya vi una técnica como arreglar un slime. Me encantó. Quedó un color raro, yo sé. No quedó así como yo que. Pues no importa, porque quedó. Bueno, ojalá que les haya gustado. No se les olvide el like, comentar por allá abajito que si quieren otro slime de estos o más grande. Comenten. En mi TikTok también estoy dejando dibujos que estoy dibujando en mi TikTok de gente que los que me van a seguir o los que me van a dejar el comentario a quien dibuje. Entonces, no se le olvide. Mira. Sí, quieto, miren. No sé, pero me encantó.
Si me dijeran de estos colores, ¿cuál me cogería? El color no me gustó tanto, no les digo, pero sí me gustó la textura, mire. Wow, es que se ven como una caquita ahí. No importa, eso se lo arreglamos. Comenten de abajo de qué color lo pintamos. Yo creo que lo voy a seguir pintando de rojo. Voy a seguir pintando esta vaina de rojo hasta terminar. No, ya sé qué voy a hacer con este que está pintado acá, lo voy a hacer así. Que salga todo el colorcito que está pintado ahí. Y así no gasto tanta plata. Creo que ahora sí se está viendo más feo. Miren, se está viendo un color raro. Seguimos pintándolo hasta que quede solito, solín. Seguimos pintándolo hasta que quede. Ya me cansé. Quedó como un moradito, un rosadito, no sé. Comenten abajo de qué color se ve por ahí. Se ve como un rosadito, un moradito clarito, algo así. Pero no me gustó ya, porque ya no voy a hacer más nada, porque ahora sí me gustó. En la cámara se ve raro, pero en la vida real se ve como moradito. Wow, me encantó. Si me lo pidieran, yo le doy un 20 de like. Sí, mis amores, miren. Que me encanta la textura. Aunque está rompiendo, pero me encanta. Wow. A meterlo acá en el bowl. Y yo siento que como que ya creció más. Sí, mire. Ahora vamos a taparlo bien. ¡Ay! Ah, pero ok. Ya, ahora sí. Vamos a tapar y llevar todas esas cosas. Y después despedirme. Oh, me diga. Espérese, mi amor. Mis abuelitas se me partieron mis uñas reales y me están doliendo ya harto. Y ya se me partió dos y yo dije, bueno, voy a pegar. Ok, ahorita me partí esto. Miren, me está doliendo feo. Mis abuelitas me preguntan, pero Marina, ¿cómo vas a tener uñas normales si yo te vi a ti postizas para me veía? Pero ya no, porque ya tengo normales y me las estoy pegando a ver si a lo menos pegándomelas. Pero que tenía pegante todavía de uñas, porque si la vida, es que, mira, algo así que tan bonito, pero sí, a lo menos. Pero no quiero que se me caiga mis uñas reales. Me pongo muy triste y empiezo a llorar. Y me pregunta, pero ¿cómo te haces lo que con ajo? Ejito de uñitis. Con ajo del ajo. Marica. Bueno, duele. Salir, yo no sé qué tiene. Quiere salir. Sale, pero de verdad. No, ¿qué tal? No, espérate. Revuelvo primero viene esto y después
esto no sirve para nada. Porque me hice maltratar a mí. Guay. Pero eso no importa. Vamos a llevar todo esto ya. Y despedirme en este video ya. Ya. Voy a llevar esto ya. Me crecen unas nuelas con ajo y si se ven reales, si me preguntan si son reales. Y me encanta porque a mí se me parte a veces el lado débil. Me encanta este slime. No sabe qué darle yo. Si un like o un comentario más like. Comenten abajo si usted le da like. Pero que sean alto like, porque entonces para que tengo 7 suscriptores. Para que solo me den 2 like. Me encanta. Me encanta, miren. Me toca dejarlo que viva su noche bien. Te amo mucho, mi slime. Huela culo. Huela feo. Sí. Y no se va a pudrir. No. Yo creo que es el pegante que me se está pudriendo. O entonces sí es la vaina esa que se me pudre. No importa. Ahora sí. A meterlo como un rey. ¿Listo? Nos vamos a meter. Pum. Lo apuntamos y lo metemos. Ahora sí. Chao, mis amores. Así lo arreglé. Y bueno, me voy a mi camita.